mwiriwe na mwaramuse na kaze muri iki kiganiro twise hamwe turashoboye. Mu mazina nitwa Jean Seguin Karorero, nkaba n'inyambukira y'u Burundi mu gihugu cyo muri Hollande. Sije nukuvuga ni gute umurundi ashoboye kuramba kwisi. Nkuko mwabibonye muri video ya mbere, nukuvuga yuko icya kabiri gishoboye gutuma turamba kwisi ngaha muri Europe ni neje mubona. Ineje irafasha mu mubiri wacu. Icya mbere nuko ituma umubiri wiwawe ugira morale nyene, uba ere muri wewe. Hama icya kabiri nukuba morale muri wewe, ukagira morale nyinshi. Icya gatatu ico neje ifasha nuko amaraso ahantu yiyugaye mu mubiri wiwawe, iyo wisizeho neje cyangwa ukayoga neje, umaze kwiyoga ugacuja mu bushuhe, muri ico gihe sirikirasiyo y'amaraso ibandanya isirikira neza. Donc neje irafasha kugira wewe umere neza, wiyumvemwo uburyohe bwiza. Icya kabiri ikaguha morale nziza cyane. Icya gatatu nuko igufasha muri sirikirasiyo y'amaraso. Urashobora kuyishira mu mutwe ukamara nk'umwanya utari mukenyi iri mu mutwe wiwawe, muri ico gihe ubwonko bwiwawe bugaca bwuguruka nyene, ukumva akandi kantu kakwinjiye muri wewe. Ndabasaba ino pratique muze muyikoreye muhira, niyo muzoramba imyaka irenze 90 kwisi. Murakoze cyane. Je nkaba nitwa Jean Seguin Karorero, nkaba ndi diaspora mu gihugu cyo muri Hollande. Imana nibahezagire mwe mwakurikiranye no video, kandi subscribe uwishaka wese. Imana nibahezagire.